Tuzingka caan ah hmunkhat te ah thazaang lakṭi dingin ka rak i thimmi Baibal cacang hi kumpi kumkhat chung Immanuel Khrihfabu kar kan hlannak ah thazaang lakṭi dingin kan rak i thimmi kan tlangtar chungin khan a si lai. Korin cakuat a pahnihnak Korin cakuat pahnihnak dal li caang 16 in ka rak rel lai. Hi ruangah hin pei kan lung a dongh bal lonak cu a si cu. Kan mihring sinak cu duhsah tein zor chin lengmang hmanh sehlaw kan thlarau sinak cu nikhat hnu nikhat a thar chin lengmang. Cun harnak hmete caan tawite kan inmi nih hin hi harnak nakin a let tampi in a ngan deuhmi zungzal sunparnak cu a kan pek lai. Kannih nih kan i zohchihmi cu hmuh khawhmi thil hi si loin hmuh khawh lomi thil khi an si. Hmuh khawhmi thil cu caan tawite lawng a nguh. Sihmanhsehlaw hmuh khawh lomi thil cu zungzal in a hmun. Kannih nih kan i zohchihmi cu hmuh khawhmi thil hi si loin hmuh khawh lomi thil khi an si. Hmuh khawhmi thil cu caan tawite lawng a nguh, sihmanhsehlaw hmuh khawh lomi thil cu zungzal in a hmun. Peter cakuat a pakhatnak caang khat Peter cakuat pakhatnak dal khat caang thum in ka rak rel lai. Kan Bawipa Jesuh Khrih i a Pathian le a Pa cu lawm ko u sih. Zeicahtiah a zaangfahnak a nganmi ruangah kannih cu Jesuh Khrih thihnak in a thawhternak khan nunnak thar a kan pek. Cucaah kannih cu zumhnak nungin kan khat i Pathian nih a mi hna caah a chiahmi thluachuah vanluhnak tampi cu co awkah kan i ruahchan. Cu thluachuahnak cu a thu a maan kho lomi le a ziam kho lomi an si i Pathian nih vancung ah khin aan chiahpiak hna. Pathian nih a mi hna ca a chiahmi thluachuah vanluhnak tampi cu co awkah kan i ruahchan. Cu kan i ruahchannak cu cu kan i ruahchannak cu a thu a maan kho lomi le a ziam kho lomi an si. Pathian nih vancung ah khin aan chiahpiak hna. Kan relmi Cathiang Bawipa nih a thar in thlaw kan chuahpiak ṭhan ko seh. A sunglawi tukmi ni le caan chungah Bawipa nih a kan luhpi ṭhan i tuzingka caan ah hmunkhat te ah Pathian bia kan i ruah kho hna. Hmunkhat te ah Bawipa kan thangṭhatṭi khawh ṭhan caah hin Pathian min ka thangṭhat. Keimah zong hi bantukin caan ṭha ka hmu, caan sunglawi ka hmu, Pathian bia chim khawhnak caan ṭha ka hmuh caah caan a ka petu ka rianṭuanṭi hawi pastor te cungah le online siseh biakinn thiang chungin siseh Pathian bia a rak ngaimi vialte hna nan cungah lunglawmhnak tampi ka ngei. Bawipa nih pumpak pakhat cio kan nunnak ah lam kan ṭhihruai ṭhan sehlaw Bawipa nih lam a kan hmuhsaknak kha a hmu thiam i a zul khomi kan si khawh cio nakhnga Bawipa nih a thar in thluachuah van luhnak he lam kan ṭhihruai cio ko seh ti kha ka thlacamnak a si. Satan sual puarpennak ruangah ruahchannak a ngei lomi bang chun ni kan tlak caan a um i Satan sual puarpennak ruangah ruahchannak a ngei lomi bang zan khua kan dei caan tampi a um ko. Chun ni ceu tangah khua kan sa natein voi tampi cu kan ruahchannak a dong. Zandai tangah kan inn tang le kan lo tang ah kan ṭhu kan dir i khua kan sa i kan it ko natein voi tampi cu kan ruahchannak a dongmi a lo i kan nunnak hi a lamkip in ṭihnak nih a kan den caan hi voi tampi kan nunnak ah kan tonmi a si ko. Asinain Pathian bia nih a kan chimh ṭhan lengmangmi, Bawipa nih kan nunnak ah a kan hngalhter ṭhan lengmangmi cu kannih kan i ruahchanmi taktak cu Pathian chungah a si. Bawipa Jesuh Khrih thawngin Pathian nih bia a kan kamhmi kha a si ti kha nifatinte kan nunnak ah kan hngalh ṭhan lengmang dingmi hi a biapi tuk hringhran. Tuanbia pakhat a kan chimh i. Cu tuanbia cu a sawsawh te a si ko na tein kan nunnak ah hin lam a kan hmuhsaktu, fim a kan chimtu tuanbia pakhat te ka van chim ṭhan lai. Hlan lio ah laa fate pakhat a um. Cu laa fate cu a bawipa nih a tuk a velh i a hrem lengmang an ti. Laa fate i a hawipa a simi late nih khan ka kawi laa fate na ngeitu pa nih an hrem an tuk lengmang cu cah cun ka sinah rak tli law rak zaam ko tiah a va lem an ti. Laa fate nih a lehmi cu na sinah cun ka zaam lai lo ruahchannak ka ngei ko ee. Ka bawipa nih hin a fanu te kha chimh na ngaih lo ka bia na ngaih lo ahcun kan zuatmi laa fate he khin kaan umter hna lai tiah a ti thawng ka theih. Cucaah cun ni ni khatkhat caan khatkhat cu ka bawipa i a fanu te he kan i um te lai timi ruahchannak ka ngei ko. Cucaah cun na sinah cun ka ra lai lo tiah a ti an ti. Cu laa fate cu a bawipa nih a tuk a velh a hrem lengmang i a donghnak ah cun a thi an ti. Ka bawipa fanu he kan i um te lai tiah a rak i ruahchanmi ruahchannak cu a nun chung zongah a si khomi a si lo i a thih hnu zongah a si khomi ruahchannak kha zeitik hmanh ah a va hmuh ti lo dingmi ruahchannak pi kha a rak i ruahchan an ti. Kannih zumtu hna cu cu laa fate nih a si kho lo tukmi ai ruahchanmi bantukin kan i ruahchanmi hi a si lo. Kan i ruahchanmi cu Bawipa thawngin cu ruahchannak a kan petu cu Bawipa a si. Cu ruahchannak bia a kan kamhtu zong Pathian a si ti kha kan nunnak ah kan hngalh ṭhan ding hi a biapi ngaingai. Fimnak a kawlmi nih fimnak hmuh ding kha aa ruahchan i zan mitkuh fet le zingka tuante thawh le amah le mah i hrem kha zei poi ah a chia lo. Fimnak a kawlmi nih fimnak hmuh ding kha aa ruahchan caah a si. Chaw le va a kawlmi nih chaw le va tampi hmuh ding kha aa ruahchanmi a si caah suingun chawva kawlnak ah lungretheih le thabat kha zei poi ah a chia lo. Mizawmi nih damnak kha aa ruahchan caah a khami sidin le a fakmi operation tuah le a harmi si i ronh kha a caah zei poi ah a chia lem lo. Damnak kha aa ruahchanmi a si caah a karlak ah innak le fahnak vialte kha biapi ah a chia lo. Khualtlawng pa nih aa tinhmi hmun phak kha ai ruahchanmi a si caah a khualtlawnnak lamtluan a harmi kha zei poi ah a chia lo. Ral a tu cuahmahmi nih ral tei dingmi kha aa ruahchanmi a si caah a thisen luan le a thlan tichuah le zen lak le kuan lakah ruahchannak nganpi he kar a hlang cuahmahmi a si ko. Dawtmi nu le pa, u le nau hna, vawlei cungah ruahchanmi thil kan zapite nih hin kan ngeih ciomi a si. Cu kan i ruahchanmi thil cu voi tampi kan hmuh rua tiah kan ruah caan zong a um i voi tampi kan tlolh rua tiah kan ruah caan zong a um ko. Asinatein dawtmi nu le pa, u le nau vialte hna, kannih nih kan rak i ruahchanmi taktak hi vawlei cung thilri tiang lawng kha a si hrimhrim lo. Kannih nih kan hei i ruahchanmi cu amah Pathian kha a si i amah Pathian chungah hram a bunhmi kha kannih nih kan i ruahchanmi cu a si. CCU Vice President Pastor Dr. Siang Zi nih a ṭialmi cauk chungin ka relmi a si. Mithi inn ah a chim zong ka chim ṭheo. American evangelist minthang Pastor D.L. Moody hi a min a rak thang tuk i amah a caan lio le amah a chan lio ahcun vawleipi hi a rak hninh khawh ve ko tiah an rak ruahmi pa Pathian mihman Pastor D.L. Moody hi pastor a ṭuan ka te ah mithi inn ah ruah lo piin phungchim an thiah an ti. Ruah lo tukin phungchim ding a si pastor a ṭuan ka te a si caah khan Biakam thar chung i Matthai, Mark, Luke, John kha rianrang tein a rel thawngṭha cauk pali kha. Bawipa Jesuh Khrih nih hin mithi inn ah zeitindah phung a rak chim ve hnga? Mithi kong he pehtlai in zeitindah Bawipa nih a rak hnemh ve hna hnga timi kha rianrang tein cauk chung thawngṭha bia cauk pali kha a kawl i a rel an ti. A donghnak ah Pastor D.L. Moody nih fiang tein a va hmuhmi cu zeidah a si? Bawipa Jesuh Khrih he i pehtlaihnak chungah cun thihnak kha tei a rak si. Bawipa Jesuh Khrih he i tonnak ah cun thihnak kha a lo i nunnak ai thok ti kha Baibal ca fiang tuk in a hmuh. A thi cangmi Jairu fanu te kha Jesuh Khrih a sin a va phak tikah cun thihnak chungin a thawhter i a nu le a pa sinah a pek hna. Ruakvui dingah an kalpi cuahmah mi nuhmei nu nih a ngeihmi fapa fangkhat kha Jesuh Khrih nih lampi ah ruakvui ding an kalpi cuahmah lioah a va hmuh a va ton tikah cun a thawhter i hringtu a nu sinah a pek ṭhan. An vuinak nili a rau cangmi Lazaruh thlan ah Jesuh Khrih a va phak tikah cun Jesuh Khrih nih thihnak cu a tei i thihnak cu a hrawh i Lazaruh kha a thawhter ṭhan. Kei cu nunnak ka si ti kha Jesuh Khrih nih fiang tukin a kan chimhnak kha a hmuh ee an ti. Cucaah cun zumtu hna kan nunnak ah kan i ruah chihmi cu fimnak zong a si ko, suingun chawva zong a si ko, ral teinak zong a si ko i damnak zong a si taktak ko. Asinatein cu ah cun kan i ruahchannak hi a dihmi a si lo i a dongmi a si lo i cu hnu pin lei ah cun kannih nih kan mit in kan hmuh khawh bak ṭung lo natein a um bak tiah fiang tukin Pathian thawngin kan hngalhmi zungzal nunnak kha kannih nih kan i ruahchanmi cu a si. Korin cakuat a pahnihnak dal nga caang khatnak bia in kan chim a si si ahcun zumtu hna nih kan i ruahchanmi cu ti le mei nih a kangh khawh lomi, zen le kuan le bom zong nih a khangh khawh lomi, zungzal a hmunmi inn, amah Pathian nih a kut in a kan sakpiak bakmi inn kha zumtu hna nih kan i ruahchanmi a si ti kha mithiang Paul nih Korin cakuat pahnihnak dal nga caang khatnak ah fiang tuk in a kan chimh. Inn le lo kan i ruahchan kei zong kai ruahchan ve ko. Kut in sakmi mit in hmuh khawhmi hi kan i ruahchan i kan duh taktak ko. Asinatein cu ahcun kannih nih kan i ruahchanmi hi a dong bal lo. Bom nih, zen nih, kuan nih, mei nih a khangh khawh lomi, amah Pathian nih a kan sakpiak bakmi zungzal a hmunmi inn kha kannih nih kan i ruahchanmi a si. Efesa dal khat caang thumnak bia in kan chim a si ahcun zumtu hna nih kan i ruahchanmi ni ni khat caan khat khat kan va hmuh te dingmi kan laksawng cu thlarau laksawng phunkip kha a si a ti. Zumtu hna nih kan i ruahchanmi taktak cu thlarau laksawng phunkip a si ti kha Efesa dal khat caang thumnak ah kan hmuh khawhmi a si. Kut in kan tongh khawhmi kan pum, mit in kan hmuh khawhmi cu caan tawite lawng a nguh ti kha Baibal nih a kan chimh. Cu caan tawite lawng a nguhmi chungah khan na ruahchannak hram na bunh sual a si si ahcun mit in na hmuh khawhmi, kut in kan tongh khawhmi thil le ri vawlei cung a thlam lawng a simi, a tak a si lomi, a deumi thil ah kan zumhnak le kan ruahchannak hram kan bunh sual a si ahcun cucu mei nih a khangh khawh, tilian nih a fenh khawh. Kan ralpa Satan nih a lamkip in a kan firpiak khawh. Asinatein kannih nih kan i ruahchanmi taktak cu Peter cakuat pakhatnak dal khat caang linak bia in kan chim a si ahcun kannih nih kan i ruahchanmi cu a thu kho ti lomi, a maan kho lomi Pathian nih vancung ah a kan chiahpiakmi thluachuah van luhnak kha an si a ti. Thluachuah van luhnak. Naite ah Facebook ah an van thlahmi khi ka hei rel chin i a tampi a rel cia zong nan um ko la. Vawleicung pum ah a min a thangmi Mahatma Gandhi kha voikhat cu ai chok i sui dawr nganpi a ngeimi pa nih a auh. Gandhi zaangfahnak tein ka dawr ah hin rak lut ta law a ti. A dawr ah cun sui phunphun, ngun a phunphun. Vawleicung thil man fak a phunphun kha Mahatma Gandhi cu a pia an ti. A pia i nangmah cu kan in ṭihzah i kan in upatmi pa na si zaangfahnak tein ka dawr chungah hin na duhmi thil pakhat tein i lak law tiah Gandhi kha a ti an ti dawr ngeitu pa nih. Mahatma Gandhi nih cun na dawr chungah na zuarmi sui ngun chawva sui le ngun a man fakfakmi hi ka herhmi pakhat hmanh an um lo ee tiah a ti. Kai lawm tuk ee tiah Gandhi nih a ti. Kai lawm tuk tiah ka tinak a ruang cu zeidang a si lo ee. Hi tluk in sui ngun chawva na zuarmi man fak pipi tel loin ka rak nun khawh tu hi kai lawm tuk ka timi a si a ti. Hei tuak hmanh u. Vawleicung sui ngun chawva kan hngawng ah kan i oi, kan kut ah kan i khi, kan hna ah kan i tonhmi pawl hi minung nih man fak ngai ah kan rak chiahmi kut in kan tongh khawhmi thil a si. Asinain vancung ah Bawipa nih a kan chiahpiakmi cu mei zong nih a kangh khawh lomi, ti zong nih a fenh khawh lomi, mifir zong nih an fir khawh lomi zungzal a hmunmi kha kannih nih kan i ruahchanmi cu a si. Vawleicung thil le ri hi a biapi lo ka tinak a si bak lo. A biapi tuk. Keimah ca zong a biapi, nanmah ca zong a biapi. Nanmah zong nih nan herh, keimah zong nih ka herh. Asinain cu thilri cu kannih nih kan i ruahchanmi kan donghnak a si hrimhrim lo ti hi kan nunnak ah kan hngalh ṭhan dingmi hi a biapi tuk hringhran. Mit in kan hmuh khawh lomi, zungzal in a hmunmi, a thu a maan kho lomi cu amah Pathian kha a si. A thu a maan kho lomi, zungzal in a hmunmi, kannih nih kan rak i ruahchanmi taktak cu amah Pathian kha a si. Pathian nih a Fapa Jesuh Khrih thawngin a dinnak a kan hrawmh. Jesuh Khrih thawngin a thiannak kha a kan hrawmh. Zungzal nunnak kha a kan hrawmh i zungzal rocotu sinak vialte kha Pathian nih Fapa Jesuh Khrih thawngin a kan hrawmh. Cucu kannih nih kan i zohchihmi nih le kan i ruahchanmi taktak cu a si. Pathian cu na mit in na hmu kho lo. Asinatein na nunnak nih a hngalh ko, ka nunnak nih a hngalh ko. Bawipa nih an dawtnak le Bawipa nih a kan kilvennak le Bawipa ṭhawnnak le Bawipa zohkhenhnak le Bawipa umpinak cu cabuai ka tongh khawh bantukin mei ka kut in ka tongh khawh bantukin ka mit in kan hmuh hna bantukin taksa in kan hmu kho lo nain Bawipa nih an dawtnak cu na nunnak nih a hngalh ko. Bawipa nih an umpinak cu na nunnak nih a teh ko i Bawipa nih an hrawmh cangmi zungzal nunnak cu ruahchannak in kan hei hngalh khawhmi na nunnak nih ka nunnak nih a tehmi kha a si ko. Pathian nih Abraham kha a kawh i kan hmuhsak lai kan hmuhsak laimi ram ah kal tiah Pathian nih Abraham kha a fial tikah Bawipa nih a hmuhsakmi ram hi mit in kut in ral nih atu le tu an tuk khawhmi Kanaan ram kha a rak si lo ee tiah Hebrew caṭialtu nih cun a kan chimh. Pathian nih Abraham kha a kawh i a auh i kan hmuhsak laimi ram ah kal tuah tiah a ti tikah khan Pathian nih bia a rak kam duh taktakmi ram cu ral nih atu le tu an hrawh i an khangh i an tuk i an dohmi mit in hmuh khawhmi Kanaan ram kha a si lo ti kha Hebrew dal 11nak ah fiang tuk in a kan chimh. Pathian nih a kamhmi hna cu an hmu kho lo. Sihmanhsehlaw lamhlatpi in an rak hmuh i an rak i lawm i vawlei cungah hin khual le ralzam le a vakvai menmi kan si an ti. Annih nih an rak ngeihmi ram cu ram ṭha, vancung ram, Bawipa nih a sakpiakmi hna zungzal inn tu kha lamhlat tin an rak hmuh i an rak i lawm i cu vanram tu cu an rak ngai ti kha Hebrew dal 11nak kan rel a si ahcun kan hmuh khawhmi a si. Genesis caṭialtu nih cun kut in mit in tongh khawhmi ram kha biapi deuh deng bantukin a ṭialmi a lo ko natein Hebrew cakuat nih a van ṭial ṭhan tikah cun Pathian nih zumhnak in kan pa tiah kan timi Abraham a rak kawh i kan hmuhsak laimi ram ah kal tuah tiah a rak timi ram kha mit in hmuh khawhmi ram kha a rak si lem lo. Kut in tongh khawhmi ram kha a rak si lem lo. Amah Pathian nih a sakpiakmi, amah Pathian nih a kan remhpiakmi zungzal a hmunmi vanram tu kha Abraham nih Abraham sinah Pathian nih bia a rak kamhmi a si ti kha Cathiang chungah fiang tein kan hmuh khawhmi a si. Dawtmi nu le pa, u le nau hna, kannih nih kan i ruahchanmi cu a thu a maan kho lomi, a ṭet a ṭiam kho lomi, kan ral hna zong nih an hrawh khawh ti lomi zungzal a hmunmi, zungzal nunnak, zungzal sunparnak in kan i thuam te lai dingmi vanram tu khi kannih nih kan i ruahchanmi a si. Cu kan i ruahchanmi cu cu kan i ruahchanmi cu Pathian nih Fapa Jesuh Khrih thawngin a kan pek cang i atu zongah hin kan nun nih a teh cang i hmailei zongah hmaitonh tein fiang tein kan va tinco te lai dingmi khi a si. Cucaah cun atu lio caan ah kan ruahchannak a dongh caan a si. Kan ruahchannak hi a tlau cang rua hlah maw tiah voi tampi keimah zong ka ruah caan a um ko. Asinatein dawtmi nu le hna, pa le hna, u le nau vialte hna, kannih nih kan rak i ruahchanmi taktak cu vawleicung thilri ah hin hram a bunhmi a si lo i Jesuh Khrih kan Bawipa, kan Pathian cungah kan zumhnak kha hram a bunhmi a si. Pathian thawngin cu kan ruahchannak cu kan va hmuh hrimhrim te ko lai ti kha tuzingka caan ah a thar in thazaang la ṭhan hna u sih. Bawipa nih thlaw kan chuahpiak ko seh.